Cad horda? Iontu, him a collar skull. Cain tell me, a hain a clog ar modern. Fan, Onya, Niamh. Cad, Deglan, cén fáil go bhfuil tú in mo ringload? Níl me, totus ar skull. Cén fáil go bhfuil gach dún anseo? Níl is agam. Agus cén tar me? A hain a clog ar modern. Dú seo i mé níomh. Oh, no déné sin. Foggy. Cén fáil? Tá sí bogrog, ag kosher George. Van Chelsea triol, asi a dúsig agus bhrisí a srom. Ní bhréig. Cafa míad í a dúsí. Well, níl mise conna dhéanamh. Fan? Dúirt. Dúsig tú an dragoon. Duine éigent, míú dom cad atá méid déanamh anseo, nó. Ní lé a grin, dú sí mar go léir anseo. Cuirfig méid léic ar ma bhan. Beg sí an anam with a piocig suas. Tá maithar chun mé a bharú. Ma'am? Declan, is that you? It's Miché. Tá mé ar skull am around Ghaeilge. Who is this? Where's my son? Philip, someone has speaking Arabic has a phone. What if it's terrorists? Philip, take the phone. You listen here. If this is your idea of a joke, you better cop on. Dad, it's Miché. If this is Cian, you better tell Declan to come home right now. If he's been drinking, I swear. Cad atá ag hardú. Cain fór nor hiig siad me. Beidir gur... Fan second. An bhfuil muid ag caint a Scoilga? Níl. Tá muid ag caint a Scoilga. Sin, rá míis, heb a mar galéir ina scrúdú Ghaeilge. Éis leat féin, sin Ghaeilge ag teacht amach as do bhéil. Léir ag dúin é. Inéanúir a fiú dahanna ar ólas adan. Ceart go leor. Ailecha mo bháthair le Seán ó Riordan. Green an bheithimh an úlgurt, is susnarach í sióda an tróna, bachhualatha ag poirteacht mar scraidstracha ar an nómhreacht. Anya céirtá tú ag déanamh? Féach, heb mé sa Ghaeilge agus is tá mé an é seo I dhéanamh. Ban fig me trílas. Mo gile mar, le Sean Clark Macdon. Úsáid non Philiphálas an trú bhéile I versa trí, nor dern si, near Erie Phoebus féinarcha. An spalpíon fánach. Go Jojo rís ní raig go caiisiil, ag díal ná réic mat náanta, ná ar bhargan na sira im hí cospala, im scínse le taobh sráda. Seo anna cool ach bhhatam dul a bhailíon is. Oh, mission freshen. Ceart go leor, slán liv. Hey, níl an dúir sé oscailt. Bogas an slí, dénig Miché. Níl an duras ag oscailt. Ionach seo díreachna sa bhí méid gur míthe cabh. Ní maithlam mé seo. Ní maithlam seo mi cúne. Ní maithlam seo mi ranga. Ní maithlam Ghaeilge atá sí fuair, atá sí dearc, atá sib sécars teachar. Sucraig si is. Ná inis dumsa sucraig si is, tá mé cur gléachar na Gardaí. Carolyn, tá muid faoi glas sa Scoil Eorpach. Tá muid ar an Tríú orlú. Níl muid in anna éilú. What? Muid na, Scoil, Carolyn. Français. You speak English? Anya bí a caint as béirle. Níl mé. Níl mé in ann. Allô? Mais, quoi, c'est une blague? Quoi, c'est drôle? Franchement, j'ai pas le temps pour vos conneries, hein. Moi, je travaille ici, hein. Imaginez qu'il y a des gens qui ont un problème. Je fais quoi? Hein? S'ils ont un problème et que je suis occupé avec vous. Well, drugs swing up ovulation. Níl sé granver, níl éon béirle gom. Ní dhéanam sin éon cíal ar maidin bhí mar go léir ó fásach sa Ghaeilge. Nach faca tú ar scrúdaithe? Vina Gradana de Creta, for me 3 fong gays, ni yin inis yohin gays is 3 fing gay. Bhí siad fásach, bhí múntar crustalin. Ceap me grabh si chun bud a bharú. Dor she grave she con kyocht to win of doing. On shin, Carnavola. An sin bhí mata agan. Ach, cad a chuirle a mata. Ní cuiban lom. Agus taréis sé sin?
You're agmar an seo maranga. You're agmar. Tommy done shot on gay rounger modern. An motor is ulky. 1 second. Déanann sé cíal. Na cuivalnat an or sinna bhí sí crosta agus hosnig tintrach agus tornach taobh mwe. I goni bhí an potamór sin ar desk. Agus an catalan ní timppla a gcónaí. Agus níocha mé Martin Bucktree of Reach taréis a bheith ar Conoile. Ceart galore is oki. An bhfuil cead goin ag dul bhaile inis? Beidir go bhfuil ochar sa hóbra. Ceart galore ní lochrain ach tá scú agus hata dó. Oh, is Ghaeilge. Nobby anadach. Ní bhín scúbig Ghaeilge. Beidir gur nachród ag an ach dú gafa arthaí? Oh, OCD? Gonna mé clar telefíe faoi sin. Bí cíníomh. Curly mé an cot. Cin cat. Cot an Victoria. Tá sé mar. Agus tá an cófa se le glórán. Tá súlí ganáin. Féach. Deagán! Bronar. Tá tú bránach. Bheidh an Ghaeilge crosta ach tá sé ceart go leor tais go bhfuil tú bránach. Uh-oh. Eaglargaí seo. An ochar. Tusa! Conas a hánig si is seach agus an deir sweet glas. Is Ghaeilge í nach raibh tú ag éisteacht? Na bí a chu ceisna amadacha uring. Bronar, tus an sonólaí ar Ghaeilge. Hey, le me Macbeth agus tháinig mé the Wizard of Oz. Nach féidir libh be ciú tá Ghaeilge sa seo maranga. An tin rud a bhí ag teastáil ná chun scrúdú a cearta gan botún. So, dús tú dríocht? Sin bí cool. Níomh sin cás deartha. Conas a bharin tú Ghaeilge. Níl is a gomsa. Déan rud éigen. Sa crucible current si dí trí hinna. Níl muid cuní a chuir trí hinna. Fan. Tommy! An bhfuil tú an áíire. Isca. Hey, dobrig sé. Well, Tom si dul bhaile, slán. Mom, Tom Arash. Niamh, where have you been? We've been worried sick. Bhí mé ar Scoil. Bhí mo muntá Ghaeilge na Ghaeilge. Neil, will you cop onto yourself? It's the middle of the night. Where have you been? Ar Scoil, dúirt mé leat. Edward, calm down. At least she's safe. That's what matters. Fine, just go up to bed. We'll be having words in the morning, young lady. Íomh bha, tá sola gom go creichnaíonn an dríocht. So it's worn off then? Yeah, I had a lot of explaining to do this morning. The thing is, tá an Ghaeilge fós agam, tá an tolas fós me cheann. Misha freshen. Ní bheidh fáibe going leis an scrúdú inis. Deir him cór doing gurb ma hagad de rá le. Tigam, bhí sé ag irí cabhar a hortún ina slí féin. Is mór an siúr go bhfuil si marv. Granberg, chalk acid. Cod? Varig tú í? Oh yeah, Bronar. Díomh is mise an múntóir Ghaeilge nua iní na Ghaeilge. Cod sa deall! Ní Ghaeilge.